Kara ase esukuru ya Nyanchwa Boys nabo barairukia ebendera ya ecounty ya Kisii ase egosori ya basketball abagosori batato kera ensemo ekerengo kia regionals abwo ase barakonyane amo na esukuru ya Kisii School abwo bakora bakabere ase ecounty ya Kisii. Chigosori chia regionals chiragosorigwu gochakera chitariki kianda goika chitariki 13 na korwa ase esukuru ya Nyanchwa Boys nigo babekire bene buna mbagenderete namaigerio abo ase egosoreria abagosori batato kera ensemo abwo ase omwaka oeta baike ekerengo kia regionals korende omwaka oyo ekerenga gi'esukuru ya Nyanchwa Boys nogoika ekerengo keria kia nationals. 3x3 tulianza last year ndio mwaka kwanza tulicheza tuka defend trophy, tukaenda region, we fumbled. Reasons, 3x3 na coaching. Hapo vijana wangu wa basketball wamekuwa wakicheza basketball na mimi all through. Katuenda region wakacheza bila coaching, wakalia ngumu sana. So he came back again, we trained them. They've been playing and they've understood how 3, 3x3 is being played. Katulienda sub county, we surprised Kisii School, tuliwapiga 19 goals against 3. It was a very good score. Tukienda county, it was just a walkover at the county. We won all our matches, even in the finals. Tulipiga Kisii School still as a very good team by scores of 18-8. Hii region, tukienda region, I'm assuring Kisii land, kuja Kisii School as from 9, they're having a very good team ya 3x3 that is likely to carry the regional trophy. Kuja mchie vijana wenu wanawahitaji, give them the moral support, give them financial support. We shall carry the Kisii flag in a very honorable way, na kuna uwezekano tutashinda 3x3 at the region. There is a very high chance. Kwa majina naitwa Solomon Matawa. I'm the basketball captain of Nyanchwa Boys. Experience yenye imekuwa, tuanze na first term. It has not been easy, but the effort we give in the field na dedication tuko nayo kwa field inatusaidia huko nje, hatu struggle sana. So and teammates wetu pia wana cooperate vizuri. Last year was a bit challenging because we did not have the communication of a team. As in we tulikuwa tuna misunderstand every player na teamwork yetu pia ilikuwa chini. Communication kwa field hatukuwa tunaongea. Every time player akifanya kitu, somebody ana crack kama anamkasirikia. So but this year tumejiplan, tumeongea as a team that we control our temper and we're ready to compete at the region. Ase chigosoria ekio kia ekerengo kia Nyanza region ase rituko ria Jumatatu monyare kobatokorera edrobene kegokorwa ase ababatani gose abanene b'ekiombe gia Kenya Secondary School Sports Association korwa ase chikaunti 51 chirasorongo rwa Nyanza mbaumirane ime ekaunti ya Kisii rituko ria Jumatatu na edrobene kenyara koba gegokorwa ase chitimu 53 chirekere egosori ase kere epool erombe ya A na erombe ya B eratware chitimu inye inye chiragosora ase ekerenge ekio kia regionals eranyare koba chitariki 9 kwa chitariki 13 ase egetii gia Kisii School amo na egetii gia Cardinal Otunga Mosocho gwasiairire egeki getambe na gechigosore chigocha iga ase orogongo rwa Kisii korende entunge tonyore ribagere kondo mwacho ya gutwekera omwerio bwa amang'ana amayia ye chigosori ase bono omwaigani Vincent Onyancha.